Bienvenue dans LOA Podcast Citation. Ce premier épisode s'intitule Les voix de l'amour, un voyage d'une heure à travers les plus belles pensées, murmures et souffles d'amour. Ferme les yeux, respire doucement, laisse les mots venir à toi, laisse-les te traverser comme une musique. Ce que tu vas entendre, ce ne sont pas des histoires, ce sont des éclats d'âme, des fragments de lumière, l'amour dans toutes ses formes, l'amour qui naît, qui brûle, qui dure et qui demeure. Partie 1. L'amour naissant. L'amour naît d'un regard, vit d'un mot et meurt d'un soupir. Le premier baiser n'est pas donné avec la bouche, mais avec les yeux. Il y a des êtres qu'on rencontre comme une musique, comme une lumière, comme une évidence. L'amour commence par un frisson, un silence, un tremblement du cœur. L'amour, c'est quand le temps se met à battre au rythme d'un autre cœur. On reconnaît le vrai amour à ce qu'il rend meilleur, sans jamais diminuer. L'amour, c'est l'infini mis à la portée des caniches. Ce qui est beau dans l'amour, c'est ce qui ne s'explique pas. Quand deux âmes sont faites l'une pour l'autre, le hasard finit toujours par les réunir. Tu es ma première pensée le matin et la dernière le soir. Aimer quelqu'un, c'est lui dire « tu ne mourras pas ». L'amour est la poésie des sens. L'amour est une fleur délicate, mais il faut avoir le courage d'aller l'accueillir au bord d'un précipice. Il y a dans un baiser tout ce que le cœur ne sait pas dire. Aimer, c'est donner à quelqu'un le pouvoir de vous détruire, mais croire qu'il ne le fera pas. L'amour, c'est l'espace et le temps rendus sensibles au cœur. Ce que j'aime en toi, ce n'est pas toi, c'est ce que je deviens quand je suis près de toi. L'amour, c'est quand on ne peut pas dormir parce que la réalité est enfin plus belle que les rêves. Il n'y a rien de plus beau qu'un être qui t'écoute avec le cœur. Aimer, c'est trouver sa richesse hors de soi. Le véritable amour, c'est quand le silence à deux devient musique. L'amour ne se prédit pas, il se construit. Il y a des rencontres qui sont des retours, des âmes qui se reconnaissent. L'amour, c'est la rencontre de deux solitudes qui se protègent, se touchent et se fécondent. L'amour, c'est quand le cœur s'élargit pour contenir l'autre sans se perdre soi-même. Le plus grand bonheur que puisse donner l'amour, c'est le premier serment de main d'une femme qu'on aime. Aimer, c'est donner raison à l'être aimé qui a tort. L'amour est la seule folie des sages et la seule sagesse des fous. On ne tombe pas amoureux d'un sourire ou d'un visage, mais d'une présence. L'amour est le miracle d'être compris par quelqu'un d'autre. L'amour ne se voit pas avec les yeux, mais avec l'âme. L'amour, c'est la vie, et la vie mérite qu'on l'aime. L'amour, c'est une main qui te retient quand tout s'écroule. Le plus grand bonheur que donne l'amour, c'est de sentir qu'on existe pour quelqu'un. Il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. L'amour, c'est un secret entre deux cœurs, un mystère entre deux âmes. L'amour véritable commence là où finit l'amour de soi. Aimer, c'est préférer un autre à soi-même. L'amour, c'est un peu comme le vent, on ne le voit pas, mais on le sent. On ne choisit pas de tomber amoureux, on tombe comme on tombe du ciel, sans prévenir. L'amour, c'est l'évidence que le monde a un sens. Aimer, c'est vouloir faire le bonheur de l'autre. L'amour, c'est l'âme qui s'ouvre et respire un autre parfum que le sien. L'amour est ce point de lumière qui change la couleur de tout ce qu'il touche. Aimer, c'est dire sans parler, sentir sans toucher, donner sans attendre. L'amour, c'est une promesse murmurée à l'aube et tenue dans la nuit. L'amour commence souvent par un silence qui regarde plus loin que nos yeux. Il y a des présences qui n'ont pas encore prononcé un mot, mais qui ont déjà tout changé. Parfois, ce n'est pas la façon dont quelqu'un te parle et qui te touche, mais la façon dont il existe. On ne tombe pas amoureux, on reconnaît quelque chose, quelqu'un, comme si le cœur savait avant nous. Tu es apparu si doucement que je n'ai pas compris tout de suite que tu devenais important. L'amour commence souvent par une lumière qu'on ne voit pas encore, mais qu'on sent déjà sur la peau. Il suffit d'une seconde de vérité pour que deux chemins hésitent, puis se choisissent. Avant de t'aimer, je croyais que le hasard ne faisait que passer. Maintenant, je sais qu'il reste parfois. Le cœur naît deux fois, une première fois pour battre, une deuxième fois pour aimer. Ton regard avait la douceur des choses qui ne cherchent pas à être remarquées, mais qu'on remarque quand même. Il y a des rencontres qui sont des évidences avant même d'être des histoires. Quand tu es entré dans ma vie, j'ai entendu un souffle nouveau, comme si l'avenir inspirait enfin. J'ai compris que quelque chose commençait le jour où je n'ai plus su expliquer pourquoi tu m'importais. On croit que l'amour arrive avec fracas, mais parfois il se glisse comme une brise qui change tout sans bruit. Ton prénom est devenu un endroit où je respire mieux. Les débuts d'un amour ont cette magie fragile. On ne sait pas encore, mais on espère déjà. Tu n'étais pas encore un nous, mais tu étais déjà un sens.
Il y a dans l'amour naissant une peur douce, celle de perdre quelque chose qu'on n'a pas encore. Chaque fois que nos regards se croisaient, j'avais l'impression qu'une page blanche me demandait d'écrire. Le cœur reconnaît ses prochains chapitres avant l'esprit. Tu es arrivé comme une question que je n'osais plus poser, et tu m'as donné envie d'y répondre. Je ne savais pas qu'un simple message pouvait réchauffer une journée entière. Ton absence m'a fait comprendre la place que ta présence était déjà en train de prendre. Il y a des débuts qui ressemblent à des retrouvailles. Je t'ai aimé avant même d'admettre que je t'aimais. L'amour naissant, c'est ce moment où chaque détail devient une promesse. Ta voix a été un étrange refuge avant même que je m'y repose. C'est fou comme on peut s'attacher à quelqu'un qui ne sait pas encore tout ce qu'on ressent. Ton sourire a été le premier pas que mon cœur a fait vers toi. L'amour commence quand la simple idée de quelqu'un devient plus forte que n'importe quel souvenir. Tu as été cette présence discrète qui, sans rien dire, a replacé de la lumière dans mes jours. Parfois, aimer commence par un frisson qui ne sait pas encore qu'il est un frisson. Ce qui commence doucement finit souvent profondément. Je ne t'attendais pas, mais mon cœur t'a reconnu avant moi. Quand j'ai vu ton regard sur moi, j'ai compris ce que signifiait être vu. L'amour naissant est une danse timide où chaque pas hésite mais avance quand même. Tu as ouvert en moi un espace que j'avais oublié. Il y a des personnes qui deviennent importantes, sans permission, sans raison, sans conclusion, juste parce qu'elles existent. Ton rire a été la première vérité de ma journée. Je ne savais pas que j'avais besoin de douceur jusqu'à ce que tu m'en donnes. L'amour grandit dans ces moments discrets où l'on se comprend sans parler. Je t'ai aimé le jour où j'ai remarqué que je cherchais ton ombre dans les pièces où tu n'étais pas. Certaines présences ne dérangent rien, mais elles changent tout. Je ne sais pas si c'était le destin, mais c'était toi. L'amour commence parfois par un battement qu'on entend seulement quand l'autre se rapproche. Je ne savais pas qu'un bonne nuit pouvait faire battre le cœur plus vite. Ton existence a réveillé en moi un avenir que je n'osais plus imaginer. Il y a dans l'amour naissant une promesse silencieuse, celle que quelque chose de beau commence. Tu as en toi une douceur qui fait croire au lendemain. J'ai compris que je t'aimais quand j'ai cessé de vouloir comprendre. Le cœur choisit toujours avant nous, puis il attend qu'on le rattrape. Tu es devenu ce détail qui fait la différence entre un jour ordinaire et un jour qui compte. L'amour commence quand le futur commence à porter un prénom. Ton regard est devenu un endroit où je me sentais attendue. Je ne sais pas quand c'est arrivé, je sais juste que c'est arrivé. Parfois, on commence à aimer avant même de savoir aimer. Tu es l'inattendu qui fait sens. Il y a quelque chose d'émouvant dans la façon dont deux inconnus deviennent indispensables. L'amour naissant, c'est cette lumière qui apparaît avant même l'aube. Tu es devenu ce presque rien qui veut dire déjà tout. Je t'ai aimé quand tu ne le savais pas encore. Ton sourire a été le commencement de beaucoup de choses que je ne savais pas encore nommer. Les débuts portent la beauté de ce qu'ils promettent sans le dire. Tu es entré dans ma vie comme une douceur imprévue. L'amour commence quand on regarde quelqu'un et qu'on se voit autrement. Tu as été cette lumière discrète qui éclaire sans jamais éblouir. Je ne t'ai pas choisi, mon cœur l'a fait avant moi. Ton existence a touché la mienne comme une plume touche la peau, doucement, mais assez pour qu'on s'en souvienne. L'amour naissant est un souffle qui laisse deviner l'ouragan. Je t'ai aimé dans la manière simple que tu avais d'être toi. Tu es devenu une pensée qui se glisse entre toutes les autres. Je ne savais pas que j'attendais quelqu'un jusqu'à ce que tu arrives. L'amour naît souvent dans un regard que l'on tarde à détourner. Je ne savais pas que je t'attendais jusqu'au moment où tu es arrivé. Le début de l'amour, c'est quand ton prénom commence à sourire dans ma tête. Il y a eu un avant toi, mais il n'avait pas ta lumière. L'amour naissant, c'est ce frisson qui n'a besoin d'aucune explication. Je t'ai aimé avant même de comprendre que je t'aimais. Le premier sentiment qui m'a traversé en te voyant, c'était la douceur. L'amour naissant transforme chaque geste en promesse. Ton sourire a fait quelque chose à mon cœur que je n'avais pas prévu. Le début de l'amour, c'est quand la simplicité devient magique. Avec toi, tout ce qui est ordinaire devient soudain précieux. L'amour naissant, c'est cette joie étrange qui ne demande aucune raison. Je n'ai pas choisi de t'aimer, c'est arrivé comme une évidence. Il m'a suffi d'un instant pour sentir que mon cœur te reconnaissait. L'amour naissant marche toujours sur la pointe des pieds, mais il fait vibrer tout l'être.
Le plus beau signe du début de l'amour, c'est quand la présence de l'autre commence à rassurer. Je ne sais pas quand tu es entré dans ma vie, mais je me souviens du moment où j'ai compris que tu y étais. L'amour naissant, c'est cette impatience douce de te retrouver encore et encore. Tes mots ont touché des endroits que je pensais endormis. Chaque début d'amour porte le parfum d'un espoir nouveau. Ce qui m'a touché chez toi, ce n'est pas un détail, c'est ton ensemble. L'amour naissant, c'est s'étonner d'à quel point une simple présence peut tout changer. Je ne pensais pas qu'un cœur pouvait s'ouvrir aussi vite. Le début de l'amour, c'est quand deux solitudes commencent à se reconnaître. Ton rire a planté une graine dans ma mémoire. L'amour naissant transforme la peur en curiosité. Il y a eu un moment où tout a basculé, et je crois que je l'ai aimé. Te rencontrer a mis de la lumière dans des endroits que je croyais éteints. L'amour naissant, c'est trouver soudain beau ce qu'on n'avait jamais remarqué. Et puis un jour, ton regard a croisé le mien, et quelque chose a commencé. Avant de poursuivre, aimez cette vidéo et abonnez-vous à la chaîne pour voir plus de contenu. Partie 2. L'amour-passion. La passion, c'est quand ton nom brûle encore sur mes lèvres, même lorsque je ne le prononce pas. Il y a des corps qui se reconnaissent avant les âmes, mais qui finissent par se rejoindre dans le même souffle. Aimer avec passion, c'est sentir son cœur avancer plus vite que le reste du monde. Ton regard est ce feu qui ne me consume pas, mais qui m'éveille. La passion commence lorsqu'un simple frôlement devient un souvenir entier. Ton sourire a le parfum des choses que mon cœur refuse d'oublier. Dans tes bras, j'ai compris que la chaleur n'est pas qu'une sensation, c'est une certitude. La passion n'a pas besoin de bruit, elle se propage dans les silences où nos respirations se répondent. Tu es cette intensité que je ne savais pas savoir vivre. Aimer avec passion, c'est toucher l'autre du regard avant de le toucher des mains. Ton absence est une fin, ta présence une délivrance. La passion n'est pas une tempête, c'est un ciel qui se déchire pour laisser passer la lumière. Dans ton regard, j'ai vu une promesse que même le temps ne pourra pas effacer. Aimer, c'est trembler un peu. Passionner, c'est brûler entièrement. Ton corps a murmuré des vérités à mon âme. La passion ne connaît ni doute, ni demi-terme. Elle avance comme une évidence. Tu es cette brûlure douce qui me rappelle que je suis vivant. Nos mains ne se sont pas touchées, elles se sont reconnues. La passion commence là où les mots deviennent insuffisants. Ton souffle sur ma peau est une phrase que je relis encore et encore. Il y a dans la passion un vertige que je n'échangerai contre aucune certitude. Ta voix me traverse comme une vague qui ne demande aucune permission. J'ai aimé la manière dont tu m'approches, comme si tu connaissais déjà mes failles et que tu n'avais pas peur d'y entrer. Aimer passionnément, c'est laisser l'autre déplacer le centre de notre monde. Ton regard sur moi avait la force des promesses qu'on ne prononce pas. Dans la passion, il n'y a pas de frontières, seulement des évidences. Ton toucher est devenu un langage que je n'avais jamais entendu, mais que je comprends parfaitement. La passion, c'est ce frisson qui s'installe même lorsque rien ne bouge. Entre nous, il y avait plus que des gestes, il y avait une énergie que je ne savais pas contenir. Ta présence met en lumière des parties de moi que j'ignorais encore. La passion transforme les secondes en éternité. Ton sourire est une étincelle, ton baiser, un incendie. Je n'ai jamais eu peur de me perdre, jusqu'à ce que ce soit toi que je pouvais perdre. Aimer avec passion, c'est vouloir l'autre au point de le sentir dans chaque battement. Ton nom résonne en moi comme une pulsation supplémentaire. La passion n'est pas un excès, c'est une intensité que la raison ne comprend pas. Tu as réveillé en moi des désirs qui dormaient depuis trop longtemps. Mon corps te connaît déjà, mon âme te découvre encore. Dans tes yeux, j'ai trouvé un refuge et un danger, et je n'ai fui ni l'un ni l'autre. La passion, c'est cette tension douce qui transforme chaque distance en appel. Ton regard sur mes lèvres était une invitation que même le silence ne pouvait refuser. Aimer passionnément, c'est sentir l'autre avant qu'il n'arrive.
Tu es entré dans ma vie comme un brasier entre dans la nuit, brutalement, intensément, indispensablement. Je ne sais pas quoi de toi me trouble le plus, ton regard, ta voix ou la manière dont tu me dis mon prénom. La passion, c'est vouloir l'autre sans le posséder, mais avec toute l'âme. Quand tes doigts ont touché ma peau, j'ai senti le monde devenir plus vivant. Ton absence me brûle plus que ta présence ne m'apaise. La passion, c'est l'envie de se rapprocher encore, même lorsque nos corps sont déjà collés. Avec toi, même un silence a le goût d'un baiser retenu. La passion transforme la moindre caresse en tempête. Ton souffle contre mon cou est une vérité que je n'arrive pas à oublier. Il y a dans ta façon de me regarder une intensité qui dépasse tous les mots. La passion naît dans ces instants où nos cœurs battent plus vite que nos raisons. Ton sourire est une invitation à me perdre. Aimer passionnément, c'est sentir que la chaleur vient de l'intérieur. Ton corps près du mien est la seule carte dont j'ai besoin pour trouver ma vérité. La passion ne s'explique pas, elle se vit, elle se veut, elle se consume. Je t'aime au point où même ton silence devient une présence puissante. Ta peau sur la mienne raconte une histoire que nos mots n'ont pas encore osé écrire. La passion, c'est quand ton absence devient un souffle trop court. Ton regard me traverse comme un secret que tu n'as jamais dit, mais que je sais déjà. Aimer passionnément, c'est ne plus distinguer la frontière entre toi et moi. Ta voix résonne dans mon corps comme une promesse de chaleur. Je n'ai jamais voulu quelqu'un autant que je t'ai voulu toi. La passion, c'est ce moment précis où nos mains se trouvent et oublient le monde. Quand tu m'as embrassé, je n'ai pas senti du désir, j'ai senti un besoin. Aimer passionnément, c'est brûler sans se détruire. Ton corps m'a appris ce qu'était une évidence. Il y a dans la passion une vérité brute qui ne se discute pas. Même à distance, tu es un incendie que je sens encore. La passion, c'est ce souffle court qui précède un baiser trop attendu. Ton regard a éveillé en moi des frissons que je croyais oubliés. Avec toi, même le silence devient une intensité. Ton sourire me désarme plus que n'importe quelle parole. La passion, c'est ce besoin irrésistible d'être plus près que près. Je ne savais pas qu'une simple main dans la mienne pouvait éveiller autant de feu. Ton corps est devenu une réponse à toutes les questions que je ne posais plus. La passion commence lorsque l'autre devient un besoin vital. Ton regard sur moi est un baiser en suspens. Aimer passionnément, c'est sentir que chaque geste porte ton nom. Tu es la chaleur que mon cœur attendait depuis trop longtemps. La passion ne prévient pas, elle s'impose. Ton baiser a été le commencement d'une vérité que je n'oublierai jamais. L'amour est une fumée faite de la vapeur des soupirs. L'amour est un feu, mais nul ne peut dire s'il va réchauffer ton cœur ou brûler ta maison. Dans un regard, il y a parfois plus de feu que dans 1000 baisers. La passion, c'est quand le cœur se souvient avant même la raison. Aimer, c'est brûler sans se consumer. La passion est ce qui donne au cœur sa température et à l'âme sa lumière. Le baiser est la plus sûre manière de se taire en disant tout. Dans la passion, il n'y a plus de temps, il n'y a que l'instant. L'amour n'a pas besoin d'être parfait, il a seulement besoin d'être vrai. La passion est l'oxygène de l'âme. Le vrai amour commence là où il n'attend plus rien en retour. Aimer passionnément, c'est risquer d'être consumé. Mais quel plus beau feu que celui du cœur. L'amour ne se calcule pas, il se consume. La passion, c'est le bruit du cœur qui fait battre le silence. L'amour, c'est l'envie d'être prêt, d'être là, d'être tout. Aimer, c'est perdre le contrôle. La passion, c'est la folie de l'instant qui défie la raison de toujours. L'amour, c'est quand la peau se souvient avant le regard. Dans chaque baiser, il y a une promesse et un incendie. Le feu de l'amour est d'autant plus ardent qu'il se nourrit du mystère. La passion est un élan, pas une possession. Quand le cœur s'enflamme, la raison n'a plus qu'à contempler.
L'amour est une folie que seule la passion rend lucide. La passion est un éclair qui illumine l'éternité d'un instant. Aimer, c'est offrir à l'autre le pouvoir de nous bouleverser. L'amour, c'est le vertige d'exister à travers un autre. La passion ne s'explique pas, elle se vit. L'amour est la seule aventure qui mérite d'être vécue. Dans la passion, chaque silence devient brûlant. Le désir, c'est le souffle de l'amour avant la flamme. L'amour, c'est quand le monde entier disparaît sauf deux âmes en feu. On ne possède pas la passion, c'est elle qui nous possède. Le feu de l'amour ne s'éteint pas, il change simplement de lumière. La passion est une prière qui se fait avec la peau. L'amour, c'est la tendresse du feu et la brûlure de la tendresse. Aimer, c'est brûler d'un feu que rien n'éteint. La passion, c'est ce souffle qui fait trembler la raison. Il y a dans chaque baiser une promesse de recommencement. L'amour, c'est quand deux corps se souviennent d'avoir été une seule âme. La passion, c'est l'éternité contenue dans un instant. Le désir, c'est le souvenir du futur. L'amour est un feu que la raison ne peut éteindre. La passion, c'est ce frisson qui fait croire que l'infini nous effleure. L'amour, c'est cette folie douce qui rend tout soudainement vital. Aimer, c'est sentir que rien d'autre ne compte et que tout recommence. L'amour n'est pas un état, c'est un mouvement. Le feu de la passion, s'il est vrai, ne détruit pas, il éclaire. L'amour, c'est le seul feu dont la cendre vaut autant que la flamme. Partie 3. L'absence et la distance. L'absence diminue les médiocres passions et augmente les grandes, comme le vent éteint les bougies et allume le feu. Tu es parti, et tout me parle de toi. L'amour, c'est quand ton absence prend plus de place que ta présence. Le manque, c'est la preuve que quelque chose d'immense a existé. L'absence, c'est une présence invisible. Tu me manques comme un silence dans une chanson. Il n'y a pas d'éloignement pour ceux qui s'aiment. L'amour ne meurt jamais, il se transforme en souvenir. L'absence ne tue pas l'amour, elle le rend plus pur. Le vrai amour résiste au temps, au silence et à la distance. Parfois, il suffit d'un parfum pour que tout revienne. Le souvenir est la présence invisible de ceux qu'on aime. Le plus difficile dans l'amour, c'est l'absence de l'autre. L'amour ne disparaît jamais, il change seulement de place dans le cœur. Quand tu me manques, je ferme les yeux et je te retrouve partout. L'absence est une forme subtile de présence. Le manque est un lieu où le cœur continue d'aimer sans preuve. Il y a des absences qui remplissent plus que des présences. Quand on aime, même le silence devient souvenir. Tu n'es plus là où tu étais, mais tu es partout où je suis. Le temps n'efface rien, il apprend à vivre avec. La distance ne compte pas quand le cœur sait où il habite. L'amour, c'est cette présence qui continue à battre dans l'absence. Le souvenir d'un regard, d'un rire, d'un souffle, et tout recommence. L'absence est un miroir où se reflète la profondeur du lien. Le manque, c'est l'amour sans les bras. L'amour, quand il est vrai, ne s'efface pas, il s'endort dans la mémoire. La distance ne sépare que les corps, jamais les âmes. L'absence est une épreuve. Celui qui aime la transforme en fidélité. Le souvenir, c'est la caresse du passé sur le cœur du présent. L'amour, c'est quand le manque devient une forme de présence. L'absence est une terre où poussent les racines de l'amour. Aimer quelqu'un, c'est le porter en soi, même quand il n'est plus là. L'amour ne connaît pas de frontières, seulement des retrouvailles. Chaque battement de mon cœur est un pas vers toi. Le manque est la trace lumineuse de ce qui a été vrai. L'absence, c'est ce vide plein de ton nom. L'amour, même en silence, continue de parler. L'amour perdu ne s'éteint pas, il s'éclaire autrement. Le souvenir, c'est la preuve que l'amour a laissé des empreintes. L'absence, c'est quand les mots ne suffisent plus et que le cœur continue seul. Quand on aime vraiment, la distance n'est qu'un détail géographique. L'amour absent se transforme en prière.
L'absence est parfois la plus belle des présences. Le manque est un fil invisible entre deux âmes. Même loin, ton écho me parle encore. L'amour, c'est quand ton souvenir me réchauffe plus que 1000 soleils. Le vrai amour ne s'oublie pas, il se tait et veille. Il y a des douleurs qui ne crient pas, mais qui serrent le cœur comme une main invisible. L'amour blessé n'est pas la fin d'un amour, c'est la preuve qu'il a compté. On ne peut pas forcer quelqu'un à rester, mais on peut rester marqué par son départ. L'amour blessé, c'est quand ton prénom devient une cicatrice. La déception naît là où on avait mis trop d'espoir. Il y a des « ça va » qui contiennent un monde qui s'effondre. Je n'ai pas eu mal parce que tu es parti. J'ai eu mal parce que je croyais que tu resterais. L'amour blessé n'est pas une chute, c'est un réveil brutal. Le silence peut faire plus de mal que les mots qu'on n'ose pas dire. On guérit du manque, mais on ne guérit jamais totalement de ce qu'on a sincèrement aimé. La blessure la plus profonde, c'est celle qu'on ne voit pas. L'amour blessé apprend au cœur à battre différemment. Je t'ai perdu bien avant que tu partes. Il y a des regards qui s'éteignent avant les histoires. La douleur n'est jamais dans ce qu'on perd, mais dans ce qu'on avait espéré. Aimer, c'est prendre le risque d'être blessé. Être blessé, c'est la preuve qu'on a vraiment aimé. Les souvenirs ne font pas mal. C'est leur absence qui déchire. L'amour blessé, c'est quand on relit des messages qu'on ne recevra plus jamais. J'ai essayé d'oublier, mais chaque silence me parlait de toi. On se remet d'une rupture, mais jamais complètement de la première trahison du cœur. La douleur a un parfum, celui des choses inachevées. J'ai compris que quelque chose était brisé le jour où tes mots n'avaient plus de chaleur. Tu étais encore là, mais l'amour, lui, avait déjà tourné le dos. On ne s'habitue jamais vraiment à la distance de quelqu'un qu'on aime. L'amour blessé apprend à aimer différemment, parfois moins, parfois mieux. Tu es devenu un manque qui ne sait pas comment partir. Les promesses non tenues sont des fantômes qui reviennent la nuit. Je ne t'en veux pas de ne plus m'aimer. Je t'en veux de m'avoir fait croire que tu resterais. L'amour blessé, c'est quand le cœur continue de battre, mais ne sait plus pourquoi. La confiance se perd souvent dans les détails. J'ai soigné ma douleur avec du silence parce que c'était tout ce qu'il me restait. On ne peut pas réparer ce que l'autre ne veut plus tenir dans ses mains. L'amour blessé, c'est apprendre à vivre avec les souvenirs sans s'y perdre. J'ai pleuré pour toi, mais je me suis relevé pour moi. Parfois, ce n'est pas l'autre qui nous blesse, c'est l'amour qu'on avait imaginé. La déception est une vérité qu'on aurait préféré ignorer. On dit que le temps guérit tout, mais le temps ne guérit pas ce qu'on continue de nourrir. Le plus dur n'est pas de tourner la page, c'est de réaliser que l'autre ne la lit plus. L'amour blessé nous apprend la force, même quand on ne veut pas l'apprendre. Certaines absences pèsent plus lourd que toutes les présences. Je t'ai perdu doucement, comme on perd la lumière en fin d'après-midi. La trahison la plus douloureuse, c'est celle qu'on ne voit pas venir. On peut survivre à tout, sauf à ce qu'on n'admet pas. L'amour blessé est un professeur rude, mais honnête. Tu m'as laissé des mots qui ne cicatrisent pas. Je n'ai jamais su à quel moment tu as cessé de m'aimer. La douleur vient rarement d'un événement. Elle vient d'une accumulation de petites fractures. Aimer encore quelqu'un qui ne nous aime plus, voilà la vraie blessure. L'amour blessé transforme la tendresse en prudence. Je ne regrette pas ce que j'ai ressenti. Je regrette ce que tu n'as pas ressenti. Il y a des adieux silencieux qui font plus de bruit dans le cœur que n'importe quel cri. La blessure n'est pas dans la fin. Elle est dans tout ce qu'on voulait encore offrir. J'ai appris à vivre sans toi, mais je n'ai pas encore appris à ne plus y penser. On guérit le jour où on cesse d'attendre. La douleur n'est pas un échec, c'est un passage. L'amour blessé, c'est quand on se rend compte que le futur n'a plus le même visage. Je ne t'en veux plus, mais je n'oublie pas. Les rêves brisés ont une manière étrange de continuer de flotter dans l'âme. Tu n'es plus là, mais l'idée de toi continue de me suivre. L'amour blessé apprend au cœur à battre autrement, mais jamais comme avant. Il y a des souvenirs qu'on range et d'autres qui s'accrochent. On finit toujours par guérir, mais jamais par redevenir le même. Je ne cherche plus à comprendre, je cherche à respirer. L'amour blessé laisse des traces invisibles que seul le cœur reconnaît.
Les plus grandes blessures viennent de ceux à qui on a ouvert notre monde. Ce n'est pas ton départ qui m'a fait souffrir, c'est ton changement. La douleur finit par s'en aller, mais elle laisse toujours sa forme dans le cœur. L'amour blessé est une tempête qu'on apprend à traverser seul. Tu as été mon espoir, tu es devenu ma leçon. L'absence n'est pas un vide, c'est une présence qui fait trop de bruit. La distance mesure les kilomètres, mais c'est le cœur qui mesure le manque. Ton absence a laissé une forme dans l'air et je continue de la contourner. Quand tu n'es pas là, le silence prend ta voix. La distance n'empêche pas l'amour, mais elle le rend plus lourd à porter. Ton absence est un paysage que je traverse chaque jour. La solitude, ce n'est pas être seul, c'est être sans toi. Chaque nuit sans toi est une conversation inachevée avec mes pensées. La distance m'a appris que ton sourire avait le pouvoir de raccourcir le monde. Tu es loin, mais ton souvenir marche juste derrière moi. L'absence ne détruit pas l'amour, elle révèle sa profondeur. J'ai essayé d'oublier, mais chaque distance te ramène. L'absence est une page blanche où je continue d'écrire ton nom. Même loin, tu occupes un espace que personne ne peut toucher. Il y a des absences qui prennent toute la place dans une pièce. La distance me parle de toi avec un accent que je reconnais trop bien. Je croyais que la distance séparait. Elle m'a appris qu'elle prolonge. L'absence est un test que seuls les cœurs sincères réussissent. Quand tu n'es pas là, le temps avance, mais mon cœur reste immobile. La distance ne te retire pas de moi. Elle te met juste en écho. Ce qui me manque le plus, ce n'est pas toi, c'est nous. L'absence est un miroir où je regarde ce que j'aurais voulu garder. La distance peut séparer les corps, jamais les vérités. Même loin, tu restes le centre invisible de mes pensées. Ton absence est une phrase que je n'arrive pas à terminer. La distance n'est pas une barrière, c'est une preuve. Tu es parti, mais ton souvenir a laissé toutes les fenêtres ouvertes. L'absence n'efface pas ce qui a été vrai. Elle le rend juste plus silencieux. Partie 4. L'amour durable. L'amour durable n'est pas un feu qui brûle fort, mais une lumière qui ne s'éteint pas. Aimer longtemps, c'est choisir la même personne plusieurs fois, même les jours où l'on doute. L'amour durable se construit dans les détails qu'on ne remarque plus, mais qui tiennent tout debout. Aimer longtemps, c'est aimer dans le creux des jours simples. L'amour durable, c'est ce « je suis là » qui traverse les saisons. Rien n'est plus fort que deux cœurs qui décident de ne pas renoncer. L'amour durable n'a pas besoin de promesses grandioses. Il a besoin de présence. Aimer dans la durée, c'est comprendre que le bonheur est une construction, pas un miracle. Il y a des mains qu'on apprend à tenir comme on apprend à respirer, naturellement. L'amour durable sait que la tendresse est plus puissante que la passion. Loin des tempêtes, l'amour apprend à devenir un refuge. Aimer longtemps, c'est écouter même quand on croit déjà savoir. L'amour durable ne cherche pas la perfection, il cherche la vérité. Ce n'est pas l'intensité qui garde les cœurs unis, mais la constance. Dans l'amour durable, on ne dit pas toujours, on le prouve. La douceur est une force discrète, mais c'est elle qui permet d'aimer longtemps. L'amour durable, c'est ce regard qui ne change pas, même quand tout change autour. Aimer longtemps, c'est accepter l'autre dans ses ombres aussi bien que dans sa lumière. L'amour durable connaît les défauts, mais choisit la patience. Ce n'est pas le temps qui rend l'amour solide, c'est l'attention qu'on met dans chaque jour. Aimer longtemps, c'est continuer de découvrir l'autre. La fidélité la plus profonde n'est pas dans les gestes, mais dans l'intention. L'amour durable ne dépend pas des circonstances, il se construit malgré elles. Aimer longtemps, c'est tenir la main de l'autre, même lors des silences difficiles. L'amour durable efface l'idée de toi et moi pour créer un nous qui résiste au temps. On sait qu'un amour est durable quand on a envie de vieillir ensemble, sans peur. La tendresse est le ciment des années.
L'amour durable n'a pas besoin de grand-chose. Il a besoin de respect, d'écoute et d'un peu de lumière. Aimer longtemps, c'est parfois choisir de se taire pour ne pas blesser. Dans l'amour durable, les disputes ne détruisent rien, elles réparent. L'amour durable apprend à dire « désolé » sans perdre sa dignité. La confiance, ce n'est pas ne jamais douter. C'est décider que l'autre est plus important que nos peurs. Aimer longtemps, c'est voir chaque jour comme une possibilité, pas comme une obligation. L'amour durable, ce n'est pas le calme éternel, c'est la décision de revenir au calme ensemble. Aimer longtemps, c'est apprendre à regarder l'autre vieillir avec douceur. L'amour durable sait que la beauté la plus forte vient de l'intérieur. Il y a des âmes qui s'accordent comme deux notes éternelles. Aimer longtemps, c'est aimer au-delà des humeurs, des saisons et des changements. L'amour durable ne suit pas les battements, il les harmonise. On reconnaît un amour durable à sa façon de traverser les tempêtes sans se briser. L'amour durable, c'est ce goût de rentrer chez soi quand l'autre ouvre la porte. Aimer longtemps, c'est célébrer les petites victoires du quotidien. La force de l'amour durable est dans sa douceur. Aimer longtemps, c'est promettre sans parler. L'amour durable transforme l'habitude en confort, pas en lassitude. Certains amours s'éteignent, les amours durables s'adaptent. Aimer longtemps, c'est comprendre que l'autre est un voyage, pas une destination. Dans l'amour durable, il y a moins de pourquoi et plus de comment. Aimer longtemps, c'est offrir du temps au lieu d'attendre des miracles. L'amour durable avance doucement, mais sûrement. L'amour durable ne cherche pas un idéal, il crée une réalité douce. L'amour durable n'oublie pas les beaux souvenirs, il en crée de nouveaux. Aimer longtemps, c'est accepter que certains jours soient moins lumineux, mais tout aussi précieux. L'amour durable, c'est cette paix qu'on trouve dans un regard familier. Aimer longtemps, c'est avoir confiance, même dans l'incertitude. L'amour durable ne s'éteint pas, il se transforme pour survivre. Aimer longtemps, c'est partager plus que des instants, c'est partager une vie. La routine n'est pas l'ennemi de l'amour, elle en est la colonne vertébrale. Aimer longtemps, c'est continuer de tendre la main, même quand elle tombe dans le vide. L'amour durable ne connaît pas de dernière fois, seulement des recommencements. Aimer longtemps, c'est comprendre que l'amour n'est pas toujours un sentiment. Parfois, c'est une décision. L'amour durable grandit dans le respect, s'ancre dans la patience et fleurit dans la confiance. Aimer longtemps, c'est voir l'autre comme une construction commune, pas comme un miracle fragile. Il y a des regards qui restent sincères après toutes les saisons. L'amour durable, c'est aimer quelqu'un sans condition, mais jamais sans limite. Aimer longtemps, c'est savoir que la tendresse peut sauver beaucoup de choses. L'amour durable, c'est cette main qui reste, même quand le reste du monde s'en va. Le véritable amour ne s'use pas. Plus on l'utilise, plus il devient fort. Il faut du temps pour apprendre à aimer la même personne chaque jour différemment. Le bonheur en amour, c'est d'avoir quelqu'un à qui dire bonjour chaque matin et bonne nuit chaque soir. L'amour ne consiste pas à se regarder l'un l'autre, mais à regarder ensemble dans la même direction. Ce n'est pas la perfection qui fait durer l'amour, c'est la bienveillance. L'amour durable, c'est une conversation ininterrompue. L'amour, c'est l'amitié en feu. Le plus beau dans l'amour, c'est quand il devient une habitude du cœur. Aimer longtemps, c'est aimer dans la simplicité du quotidien. Le véritable amour ne se mesure pas à la passion, mais à la constance. L'amour, c'est la certitude tranquille d'être à sa place. La fidélité, ce n'est pas l'absence de tentation, c'est la force de choisir l'autre encore et encore. Le vrai couple,
c'est celui qui traverse le temps sans cesser de se surprendre. L'amour ne demande pas d'être parfait, mais d'être présent. Aimer, c'est s'engager à deux dans la même lumière. L'amour durable, c'est savoir rester tendre dans la tempête. Le secret d'un amour qui dure. Deux volontés, une même direction. L'amour, c'est la mémoire partagée du bonheur. Le temps n'use pas le véritable amour, il le polit. L'amour, c'est vieillir ensemble en se tenant par le cœur. L'amour durable n'a pas besoin d'éclat, il a besoin de profondeur. L'amour, c'est cette main qu'on retrouve sans la chercher. Le bonheur n'est pas dans la nouveauté, mais dans la continuité du cœur. L'amour véritable, c'est un lien tissé de patience, d'écoute et de confiance. Le couple parfait n'existe pas, seulement deux personnes qui refusent d'abandonner. L'amour, c'est l'art de grandir côte à côte. Il faut aimer longtemps pour comprendre que l'amour n'est pas un feu d'artifice, mais une lampe qui veille. Le véritable amour est un accord profond entre deux musiques différentes. Aimer, c'est bâtir un nid dans le cœur de l'autre. L'amour, c'est apprendre à respirer ensemble. Le temps ne détruit pas l'amour. Il révèle ceux qui s'aiment vraiment. L'amour durable, c'est deux âmes qui apprennent à danser au même rythme. Aimer, c'est partager le silence sans qu'il devienne vide. L'amour fidèle, c'est la tendresse qui a choisi. Aimer longtemps, c'est choisir chaque jour d'aimer encore. L'amour est un arbre. Il pousse lentement, mais il donne de l'ombre pour la vie. Le vrai bonheur, c'est d'être compris sans mots. L'amour durable n'a pas besoin de promesses, mais de présence. La plus belle preuve d'amour, c'est le temps. L'amour, c'est une fidélité du cœur, pas une contrainte. Vieillir ensemble, c'est prolonger la tendresse au-delà du désir. L'amour, c'est la douceur qui résiste au temps. Le véritable amour ne se lasse pas, il s'approfondit. L'amour durable, c'est la beauté d'un quotidien partagé sans lassitude. Le vrai couple, c'est deux âmes qui se tiennent la main quand tout vacille. Aimer, c'est regarder ensemble le monde changer, sans jamais se perdre de vue. Avant de poursuivre, aimez cette vidéo et abonnez-vous à la chaîne pour voir plus de contenu. Partie 5. L'amour universel. L'amour universel est cette force silencieuse qui relie les êtres avant même qu'ils se rencontrent. Il existe un amour qui n'a pas de visage, mais qui illumine tous les visages. L'amour universel ne s'adresse pas à une personne, il s'adresse à la vie entière. C'est dans le cœur de chacun que l'humanité retrouve son espace commun. L'amour universel ne divise pas, il rassemble ce qui semblait éloigné. Il y a un souffle qui nous traverse tous, celui de ce que nous partageons, même sans le voir. L'amour universel, c'est comprendre que chaque être porte une histoire digne de douceur. Aimer l'humanité, c'est reconnaître la lumière même dans les ombres. Il existe en chacun de nous une source qui ne demande qu'à toucher les autres. L'amour universel ne choisit pas, il accueille. Quand tu aimes au-delà des frontières, tu n'es plus un individu, tu deviens un pont. L'humanité n'est jamais aussi belle que lorsqu'elle se rappelle qu'elle est une seule famille. L'amour universel est ce regard qui voit le monde comme une extension du cœur. Aimer l'autre sans le connaître, c'est reconnaître en lui une part de soi. La compassion est la langue secrète du cœur. L'amour universel n'attend rien, il donne parce qu'il est. Il y a une tendresse immense dans le simple fait de comprendre qu'on partage tous la même fragilité. Aimer le monde, c'est accepter que chaque être cherche à sa manière un peu de chaleur. L'amour universel est cette paix intérieure qui se propage dès qu'on ouvre les mains. Il y a dans chaque vie une étincelle commune, un souffle ancien que nous partageons sans le savoir. Aimer universellement, c'est aimer même ceux que l'on ne verra jamais. Chaque sourire donné devient une pierre posée dans la construction d'un monde plus doux.
L'amour universel traverse les langues, les cultures, les distances, parce qu'il parle à l'âme. La bonté est un acte d'amour qui ne s'adresse à personne en particulier, mais touche tout le monde. L'amour universel ne cherche pas à réparer, il cherche à comprendre. Aimer le monde, c'est voir dans chaque être un voyage sacré. La douceur est une révolution silencieuse. L'amour universel est cette lumière qui se partage sans s'épuiser. Aimer l'humanité, c'est reconnaître que chaque existence mérite un respect absolu. Nous sommes tous des morceaux d'un même tout, et l'amour est le fil qui nous relie. L'amour universel, c'est donner de la lumière même quand la sienne vacille. Il y a quelque chose d'infiniment beau dans la manière dont le monde respire ensemble. Aimer universellement, c'est comprendre que la souffrance de l'autre n'est jamais étrangère. L'amour universel ne juge pas, il écoute. Nous sommes tous le reflet d'une tendresse oubliée. Aimer le monde, c'est voir dans chaque regard une histoire qui mérite d'être accueillie. L'amour universel embrasse les différences, car il sait qu'elles enrichissent. La bienveillance est le langage le plus puissant que le cœur puisse parler. Aimer universellement, c'est vouloir la paix sans demander la perfection. L'amour universel est cette bonté discrète qui traverse le quotidien sans bruit. Chaque être porte en lui un fragment de lumière qui n'attend que d'être reconnu. Aimer l'humanité, c'est comprendre que chacun fait de son mieux avec les blessures qu'il porte. L'amour universel ne cherche pas à posséder, il cherche à libérer. Il y a un peu de toi dans chaque personne que tu rencontres. Aimer universellement, c'est vouloir le bien même là où l'on ne restera pas. L'amour universel est un choix qui transforme tout. Nous ne sommes jamais séparés, nos cœurs se souviennent toujours qu'ils viennent du même souffle. L'amour universel nous rappelle que chaque vie mérite une chance d'être aimée. Aimer l'humanité, c'est accepter la beauté fragile de chacun. L'amour universel est une prière que le cœur murmure naturellement. Quand on aime le monde, même les cicatrices deviennent des chemins vers la lumière. Aimer universellement, c'est voir en l'autre un possible, jamais une menace. L'amour universel guérit là où les mots échouent. Aimer le monde, c'est élargir son cœur jusqu'à ce qu'il ne fasse plus de distinction. L'amour universel est un horizon qui ne se ferme jamais. L'amour universel est un souffle qui traverse chaque être, même ceux qui n'osent pas aimer. La bonté est la forme la plus silencieuse de l'amour universel. Aimer l'humanité, c'est reconnaître en chacun une sensibilité cachée. L'amour universel ne demande rien, il réchauffe sans compter. Nous sommes tous liés par une même lumière, même quand nos chemins s'obscurcissent. La compassion est un rayon qui n'éblouit pas, mais qui répare. Aimer le monde, c'est reconnaître qu'aucune vie n'est insignifiante. L'amour universel, c'est donner sans mesurer ce que l'autre reçoit. Il existe en chacun de nous un espace fait pour accueillir le monde. L'amour universel est la seule langue que tous comprennent avant de naître. Chaque sourire offert devient un acte de paix. Aimer l'autre, c'est comprendre ce qu'il n'ose pas dire. L'amour universel ouvre les portes que la peur avait fermées. La tendresse est lointaine cousine de l'amour universel. On trouve un peu de soi dans chaque personne qu'on prend le temps d'écouter. L'amour universel se dépose en douceur, comme la rosée sur la peau du matin. La paix commence dans le cœur de celui qui décide d'aimer plus grand. L'amour universel n'attend pas de réciproque, il se suffit à lui-même. Le monde devient plus doux quand quelqu'un ose aimer au-delà de lui-même. Aimer universellement, c'est embrasser la fragilité de chacun. L'amour universel est cette force qui voit le potentiel plutôt que les erreurs. Chaque être porte un éclat d'éternité qu'il partage sans le savoir. L'amour universel fait pousser des fleurs même dans les terres arides. Aimer le monde, c'est offrir de la lumière tout en apprenant à en recevoir. L'amour universel nous rappelle qu'aucun cœur n'est fait pour être seul. La bonté est un acte d'amour qui touche même ceux qui ne la voient pas. Aimer l'humanité, c'est s'aimer un peu plus soi-même. L'amour universel est humble. Il ne cherche pas à être vu, seulement à être vécu. Quand on aime sans frontières, on devient un refuge. Aimer le monde, c'est reconnaître que chacun porte un combat invisible. L'amour universel ne se perd jamais. Il circule d'un cœur à l'autre. Il existe dans chaque regard un appel à la douceur. Aimer l'humanité, c'est comprendre que chaque vie a une valeur infinie. L'amour universel est un souffle qui nous rappelle que nous sommes un. La bienveillance n'est jamais inutile.
elle est toujours une graine. Aimer universellement, c'est élargir son cœur jusqu'à inclure l'inconnu. L'amour universel voit la beauté là où personne ne la cherche. Chaque acte de paix est un acte d'amour offert au monde entier. L'amour universel ne sépare pas, il relie ce qui semblait étranger. La douceur est une forme de courage que l'amour universel encourage. Aimer l'humanité, c'est aimer le reflet de quelque chose de plus grand que nous. L'amour universel est un horizon qui recule chaque fois qu'on avance. Ce que l'on donne avec le cœur revient toujours, sous une autre forme. Aimer le monde, c'est embrasser son imperfection avec tendresse. L'amour universel voit dans chaque être un miracle fragile. Aimer universellement, c'est offrir son humanité à l'humanité. L'amour universel est cette lumière intérieure qui existe même quand tout semble sombre. Aimer, c'est reconnaître la lumière en l'autre. L'amour est la seule chose qui grandit quand on la partage. Aimer la vie, c'est apprendre à voir la beauté dans chaque instant. L'amour est la seule réponse à tout. L'amour de soi est le commencement d'une histoire d'amour qui dure toute la vie. L'amour universel, c'est cette énergie silencieuse qui relie tous les êtres. L'amour, c'est la respiration de l'âme. Aimer, c'est s'ouvrir au monde sans peur. La tendresse est le langage que le cœur parle le mieux. L'amour n'est pas seulement un sentiment, c'est une création quotidienne. Aimer, c'est comprendre que tout est lié. Là où l'amour règne, il n'y a pas de volonté de pouvoir. L'amour est la loi de la vie. Celui qui aime vit pleinement. Le véritable amour n'exclut personne. Il embrasse tout. Aimer le monde, c'est accepter qu'il soit imparfait et pourtant magnifique. Aimer, c'est se sentir relié à tout ce qui respire. L'amour, c'est le battement du monde à travers notre cœur. L'amour universel commence par la bienveillance envers soi-même. Aimer, c'est reconnaître que l'autre est un autre soi. L'amour, c'est la plus grande force de guérison qui soit. L'amour est un miroir, ce que tu offres te revient. L'amour de la vie est la source de toute joie véritable. L'amour, c'est cette main invisible qui relie les cœurs à distance. Aimer, c'est semer la lumière dans les cœurs des autres. L'amour, c'est ce qu'il reste quand tout le reste a disparu. L'amour, c'est la foi du cœur en la beauté du monde. L'amour universel ne choisit pas, il embrasse. Aimer, c'est se rappeler que tout ce que nous donnons, nous le recevons. L'amour, c'est ce mouvement silencieux qui traverse les âmes et les unit. L'amour de soi est le point de départ de l'amour des autres. L'amour est une source qui ne tarit jamais, seule notre peur la bloque. L'amour du monde, c'est la gratitude incarnée. Aimer, c'est dire oui à la vie, même quand elle tremble. Là où il y a de l'amour, il y a de la lumière. L'amour est la clé de tout ce qui unit, tout ce qui guérit, tout ce qui élève. L'amour universel, c'est la tendresse qui traverse les frontières. L'amour de la nature, c'est l'éveil du divin en soi. Aimer, c'est comprendre sans posséder. L'amour, c'est le souffle de la vie. L'amour universel ne demande rien, il offre tout. L'amour est la musique que l'univers joue à travers chaque cœur. Aimer, c'est donner sans compter et recevoir sans mesurer. L'amour est une énergie subtile qui relie les étoiles, les fleurs et les hommes. L'amour universel, c'est ce sentiment d'appartenir à un tout plus grand. L'amour ne connaît ni mur, ni drapeau, ni frontières. Aimer la vie, c'est s'aimer soi-même à travers le monde. Aimer, c'est rendre le monde plus doux, un geste à la fois. L'amour universel est l'horizon de tout cœur éveillé. Avant de poursuivre, aimez cette vidéo et abonnez-vous à la chaîne pour voir plus de contenu. Partie 6. L'éternité de l'amour. L'amour est éternel tant qu'il dure. Le vrai amour ne meurt jamais. Il s'endort dans la mémoire. Les histoires d'amour n'ont pas de fin. Elles ont un écho. L'amour ne passe pas. Il se transforme. Le temps n'efface pas l'amour. Il le grave. Ceux qu'on aime ne disparaissent jamais vraiment. Leur amour laisse des empreintes invisibles dans nos vies. L'amour ne s'éteint pas, il change de forme et de ciel. Aimer, c'est laisser une trace dans le cœur du monde. L'amour, c'est ce qui reste quand tout le reste s'en va. Il y a des amours qui survivent au silence et aux adieux. Rien n'efface ce qui fut écrit avec le cœur.
L'amour est la seule chose qu'on emporte dans l'éternité. Aimer, c'est semer l'éternité dans le temps. Le souvenir d'un amour est une présence adoucie. L'amour véritable ne connaît ni hier ni demain. Il vit dans l'infini du présent. L'amour est immortel, car il appartient à l'âme. Même après la fin, l'amour continue de parler en silence. Ce qu'on a aimé une fois, on l'aime pour toujours. L'amour, c'est la seule chose qu'aucune mort ne peut effacer. L'amour survit dans chaque regard, chaque geste, chaque souvenir partagé. Aimer, c'est offrir à l'éphémère un peu d'éternité. Les cœurs qui s'aiment vraiment ne se perdent jamais. L'amour, c'est le fil invisible entre le passé et l'infini. Le souvenir, c'est l'amour qui se souvient encore. L'amour véritable est un feu que ni le temps ni la distance ne peuvent éteindre. Il n'y a pas de fin à l'amour, seulement des transformations. L'amour est la mémoire de l'âme. Ce qu'on a aimé une fois reste en nous pour toujours, comme une lumière douce au fond du cœur. L'amour ne disparaît pas, il se déplace dans la profondeur du silence. L'éternité, c'est un instant qui dure encore, parce qu'il a été vécu dans l'amour. L'amour, c'est l'infini, à la portée du cœur. Même quand les corps s'en vont, les âmes continuent de se reconnaître. L'amour laisse dans le cœur un parfum que le temps ne peut dissiper. L'amour, c'est la trace que laisse la lumière dans la mémoire. Rien de ce qui est aimé ne se perd. L'amour est un éternel recommencement, jamais une fin. L'amour survit dans les gestes que l'on garde, dans les mots qu'on n'oublie pas. L'amour, c'est ce fil d'or que rien ne rompt, même pas le temps. Les plus belles histoires d'amour n'ont pas de dernière page. L'amour, c'est la présence qui demeure dans l'absence. L'amour est la seule chose que le temps ne peut vaincre. L'amour, c'est l'éternité écrite dans le langage du cœur. Il y a des âmes qui s'aiment au-delà des vies. L'amour, c'est l'invisible qui reste visible pour celui qui se souvient. L'amour ne finit pas, il se fond dans la lumière. Tout ce qui a été aimé devient éternel. L'amour, c'est la trace du divin dans le cœur de l'homme. L'amour est la seule chose que l'on laisse vraiment derrière soi. L'amour, c'est ce qu'on continue de sentir quand tout le reste s'efface. Ce qui fut vécu dans l'amour ne meurt jamais. L'amour est peut-être la seule chose qui survit à tout, même à nous. Il existe des sentiments qui ne connaissent pas la fin, seulement des formes nouvelles. L'éternité de l'amour n'est pas une durée, c'est une présence qui dépasse le temps. L'amour véritable laisse des traces que même l'oubli ne peut effacer. Il y a des âmes qui se reconnaissent au-delà d'une vie. L'amour ne meurt jamais. Il change de peau, mais jamais de lumière. L'éternité commence là où le cœur refuse de renoncer. Les amours sincères ne disparaissent pas. Ils se transforment en souvenirs vivants. L'amour est ce qui reste lorsque tout s'en va. Il existe des émotions qui survivent silencieusement à travers les années. Le temps peut user les corps, mais jamais les vérités profondes. Certaines connexions dépassent les frontières de l'existence. L'amour éternel ne dépend ni de la présence, ni de la distance. Il dépend de l'âme. Ce que le cœur a vraiment aimé, il ne le perd jamais. Il y a des regards qu'on n'oublie pas, même après une vie entière. La mort ne met pas fin à l'amour, elle le rend plus vaste. L'éternité de l'amour est une mémoire que l'univers garde précieusement. Aimer est un acte si puissant qu'il laisse des traces dans ce qui vient après nous. Il existe des liens qui ne se défont pas, même quand la vie change de direction. L'amour éternel ne crie pas, il continue d'exister.
le temps n'efface jamais ce qui a été vrai. Certaines présences restent vivantes, même en leur absence. L'éternité de l'amour, c'est cette sensation que tout continue quelque part. Ce que l'on a aimé profondément devient une part de nous pour toujours. Les grandes histoires ne se terminent pas, elles changent de forme. L'amour éternel est un fil invisible qui survit à toutes les coupures. Il y a des êtres qui laissent une lumière qui ne s'éteint jamais. Aimer à travers le temps, c'est reconnaître la beauté de ce qui reste. L'amour éternel n'est pas une promesse, c'est une vérité intérieure. Les sentiments authentiques ne s'effacent pas. Ils reposent, mais ne meurent jamais. L'éternité de l'amour, c'est ce frisson qui revient, même après des années. Il y a des liens qui ont le goût de déjà-vu, comme si l'âme se souvenait. L'amour est un écho qui traverse les âges. Ce que tu aimes réellement devient immortel à l'intérieur de toi. L'éternité de l'amour ne se mesure pas en jours, mais en intensité. Aimer quelqu'un profondément, c'est inscrire son nom dans une partie de soi qui ne vieillit pas. L'amour éternel est cette preuve que tout ce qui est vrai survit. Même lorsque les chemins se séparent, l'amour, lui, reste. Ce qui a touché le cœur reste vivant dans l'invisible. L'éternité de l'amour, c'est quand une présence continue d'habiter nos silences. Il y a des êtres qui nous marquent d'encre indélébile. Aimer vraiment, c'est donner à l'autre un espace dans notre éternité personnelle. L'amour ne disparaît jamais, il se dépose dans l'âme. L'éternité de l'amour existe parce que le cœur n'a pas de fin. Il y a des sentiments qui survivent à toutes les tempêtes. Aimer profondément, c'est créer quelque chose que le temps ne peut casser. L'éternité de l'amour, c'est cette trace lumineuse qui reste même lorsque tout s'éteint. L'amour vrai traverse les années comme une étoile traverse la nuit. Aimer, c'est s'inscrire dans une histoire qui dépasse notre existence. Les âmes qui s'aiment se retrouvent toujours quelque part. L'amour éternel est une maison que la mémoire ne cesse d'habiter. Ce qui est sincère devient éternel. L'amour ne connaît pas la fin, il connaît seulement le passage. Il y a des cœurs qui se reconnaîtront encore dans une autre vie. L'éternité de l'amour ne tient pas à la durée, mais à la profondeur. Aimer véritablement, c'est donner au monde une lumière qui ne s'éteindra plus. Le temps passe, mais ce qui a été senti profondément reste. L'amour éternel est un souffle qui continue même lorsque les mots se taisent. Il existe des présences qui ne quittent jamais vraiment notre âme. L'éternité de l'amour, c'est ce qui continue d'exister malgré tout, malgré le temps, malgré la vie. L'amour devient éternel quand il laisse une trace que même le silence respecte. Il y a des sentiments qui se prolongent au-delà des mots, des gestes et même des vies. L'éternité de l'amour se mesure à la profondeur avec laquelle il transforme l'âme. Certains liens ne disparaissent pas, ils se dispersent dans l'univers et continuent d'exister autrement. L'amour véritable ne s'éteint pas, il change de dimension. Ce que l'on a aimé sincèrement revient toujours, même sous une autre forme. L'éternité de l'amour, c'est quand le souvenir devient présence. Il y a des êtres qu'on continue d'aimer même quand le temps ne les porte plus. L'amour est une lumière que la mort ne sait pas étouffer. Certains cœurs se reconnaissent à travers les âges. L'éternité de l'amour, c'est cette impression que rien n'a vraiment pris fin. On ne cesse jamais d'aimer. On apprend à aimer autrement. Ce que le cœur a gardé, aucun horizon ne peut l'effacer. L'amour éternel est une empreinte invisible qui survit à toutes les tempêtes. Il existe des connexions si profondes que même l'univers s'en souvient. Aimer au-delà du temps, c'est laisser l'autre vivre en nous.
L'éternité de l'amour se lit dans ces émotions qui persistent malgré les années. Il y a des sentiments qui ne vieillissent pas, ils deviennent légendaires. L'amour éternel est un souffle qui continue même après le dernier mot. Ce qui est né de l'âme ne meurt jamais. L'amour qui marque l'âme ne s'efface jamais. Il devient une lumière intérieure. Certaines présences continuent de marcher avec nous, même quand leurs pas ne résonnent plus. L'éternité de l'amour se cache dans ces battements qui persistent sans raison. Ce que le cœur a aimé devient un fragment d'éternité en lui. Il existe des sentiments qui ne meurent pas. Ils apprennent à voyager autrement. L'amour éternel est un fil invisible qui suit nos vies sans jamais se rompre. Quand l'amour a touché l'âme, il y laisse une trace qui défie le temps. L'éternité de l'amour, c'est ce souffle qui revient quand on pense que tout est fini. L'amour qui survit au temps devient une vérité que même le silence honore. L'amour n'est pas un mot, c'est un souffle, une présence, un fil invisible qui relie les âmes au-delà du temps. Et si tu écoutes bien, tu verras qu'il est encore là, dans le battement discret de ton cœur.